বর্ষা আদমবাই পংতমা থুনই সুশীলা দেবর চপরদন নাইমানতি তিনি সাংরং সাল ত্রিপুরা মথানি আদং র কমলপুর অপরাজ কর পাতিমুতি খাদুমং ফুনুকা খাইমানি পরে जों जे सन्जित देवर मामानि मिसिं जाखिनाय जों बिनि नगद थांमानि परे बिनि बिहि बुसानो जों कक सुंकार चिन मिडिया कक सुंकार सुंमानि परे जों आरो बन बिसा सुबानानि हिनाय थांलायदानि आरो टिपिएफ नि कायसा आदं उंगै जों आरो कक साफायका कक सामानि परे चिन मिडिया नि परे ब अनेक किसु कक साका हामिया सित्रा कक रक साका एरपरे ini kok sana mga haji miani news nong kana panbawo je an bago le khamani tan bago le likhika je bor ang tan bago nakar sane bor no ang tam saya khai an saya no phunuk tung borok tonguna ani saya to hangga anga jaga nakar sanai tam saya to phungna nangnai borok plus je tini bor an moi case khainai humnani case khaitung tpf case no kiriya tpf case thungnai si teifano je srang chati an mungoi ereng news so phunungmani au fake news tam ningke borok khogoi news khena phiman ang besi gong manman bagoi borok tini jora an mungoi fake news sanambai viral khai tongo teifano ang sanamu jungman ka haisi ang Chiranjit Deborma ang bul khaipan mano tini andara ni mungoi tan bagoi news viral unana abu phungna nangnai tomuno Twipra motha case khayangkai jung case khainai tan bagoi hingke jung ereng bai jung case tungya jung kubino buskang phunogoi jung case tungnai nongni o fake news no bad didi tani ke chung abo hamja gya nok tomuno thanja nai to hangkai tan bagai nangjang na ang kok thaise saman jagawo ani drani bumungoi tini news ho viral khemani tomuno nakar sani hangkai chung tipia bonai rakhi tonglak jini opras primary committee bu chung rakhi tonglak chung jobo nokhonai tei media ni mungoi haino mafia ungmarok abo beraino muthak tung tei srang chati ereng ani mungoi news funungmarok abrugo badithu Suchira Deborma nung tini an mungoi case khaika case khaidi ang na khayable norok srang chati ni ungoi nung kok thumnai borok nung kubuino tui samung khaidi andra tuma khaika no nung case khaidi te ang nung case no naising tongo norok Twipra motha epono kuthare case khaidi abu ang kiriya taningke ang sikok boya mangkhong boya ang nong no kubui bai ke phunungnai tai ani dara no je ereng kok si chamani nung nakar sani hangkai jungbo haino siring ka suk tonglak news channel lok je ani bagoi je kok ereng viral khemani nong obo muthak di tomo nong muthak ya hangkai norok kuno media ya norok kuno news channel ya norok mafia dorsi nari tomungsi Twipra hastewo kichicha tini opras parawo kaisa faidani wo ang kok thaise samabasi usu fake news sanamang hangkai borok busuk fake news sanam tongkhana gobang si hujak tongkhana fake news tini ang kaisa muthani sinro haike fake news sanama nungkai je news channel ni bumungtui je mafia gundang tongmarok abo beraino muthak di kaisa kok tumani abo chini opros kani Chiranjit ni kok tui norok je kok si chale sarang sati ni news thumnai Suchira Deborma bo je eleng chini takuk Chiranjit na bhai je khlai mani tai Twipra motha norok je bhai kai eleng kok si sai tonglai mani obono dakti mathang na nangnai tai nai di norok dofana hamja gat hingkai bhai kai tini chini takuk Chiranjit kok kisa sate nei obhai kai koma fake news ti sai no khlai ke tini Suchira Deborma tini Chiranjit ni kok ni bong bo nakal sanya hingkai tai bin logi tonglai rok bo nakar sanya hingkai chungmo nerekhe tonglak chungmo soban nokhnai sagang panchayat election no Twipra motha rok borok bo chini opras karo kaisa bud banan data asa tu